Bienvenido. Todo listo. Todo preparado. 3, 2, 1. Comenzamos. Así estamos en un nuevo video aquí en mi canal. Vamos a explorar el bosque embrujado. Existe una leyenda que ahí existe el brujo de la caja. Ese brujo se hace pasar por un señor que es viejo, pero si se acercan, se lo va a llevar a otro lugar. Vamos a ir a explorarlo. Bueno, chicos, ahora vamos a investigar si la leyenda dice la verdad o no. Vamos a investigar un poco sobre esto. Estamos entrando al bosque a ver si es verdad. Melanie, ¿viste eso? Sí, lo acabo de ver. Ay Dios, vamos de aquí mejor. Vámonos, vámonos, corriendo. Chicos, tuvimos que salir corriendo porque ese monstruo no apareció. Y vamos a tener que ir para allá. ¿Qué hacen estos niños por aquí? Me lo voy a llevar. Ay, escúchate, Melanie, vámonos. Corre, vamos. Ay, corre. Ay, Melanie. Vámonos. Vámonos. Ay, Dios. Ay, me cayó. Ay, Dios. Ay, ya. Chicos, aquí estamos en un escondite para que el monstruo no venga para acá. ¡Ábrame la puerta! Ay, escúchate. Escúchate. Ay, Dios. Vámonos por la puerta trasera. Vámonos. Corre. Corre. Ay, ay, chicos. Ay, chicos. Ay, vamos. Ay, chicos. Se me olvidó mi amiga. Tengo que devolverme a buscarla. Ay, Dios. Me va a dar miedo. Voy a tener que ir a buscarla. Ay, Dios. ¿Y dónde estará? ¡Melanie! ¡Melanie! Tengo que ir a buscarla. Ay, Dios, chicos. Ay, Dios, estoy preocupado. Voy a sentarme por aquí. Ay, Dios, chicos. Me está dando miedo este bosque. Voy a tener que salir de este bosque. Voy a buscar a mi amiga. Ay, chicos, voy a tener que ir a buscarla. Ay, Dios, chicos, ¿dónde estará? Ay, vi algo. Tengo que ir a buscarla. Amiga, amiga, despierta. Amiga, Melanie. ¡Ay, qué pasó! Amiga, te llevó el monstruo. Por eso te desapareciste. Bueno, creo que sí puede haber sido el monstruo, pero no se sabe dónde está ahora. Vamos a ir a buscarlo. Ay, vamos quedando en esta cabaña. Aquí no nos encontraba el monstruo. Estamos aquí tranquilos. Ay, chicos. Hola, chisques. ¿Dónde están? Escúchate, Melanie. Vámonos. Vámonos. Ay, corre. Vámonos para acá. Ay, Dios, chicos. Ay, Dios, chicos. Ay, chicos. Oye, ay, ¿escuchaste? Sí, escuché. Ay, chicos. Creo que... Ay, corre, vámonos. Ay, corre. Dios, perdimos de vista a este monstruo. Sí, es verdad, ya lo perdimos de vista. Gracias a Dios que no nos está persiguiendo. Por lo menos no va a aparecer, ¿o sí? Creo que no. Vamos a escondernos mejor. Sí. Ven, corre. Ay, Dios. Vamos a quedarnos aquí un rato. Sí, vamos a quedarnos un rato para ver si él no viene. Ay, Dios. Ay, Dios. ¿Se escucha? ¿Escuchaste? Sí, lo escuché. Ay, Dios. Ay, chicos. Chicos, creo que estamos Chicos, muy creo que lo asustados. escucho. Sí, Ay, chicos. voy a ver. Voy a buscar un momento. Ay, Dios, chicos. Volveré enseguida. Vuelve rápido. Cuidado si te agarran. Ay, Dios, chicos. Tengo miedo que agarren a mi amiga. Dios mío. Vengo ahora, chicos. Voy a ver si hay a mi amigo. Que no le encuentro. ¿Dónde está estos niños? No sabe lo que voy a hacer. Le voy a matarle. Me voy a comer.
Ay, chicos, volvimos. Vimos al monstruo. Chicos, si vieron que el monstruo estaba aquí, ustedes nos lo dicen en el comentario. Y saben, tienen que dar like. Nosotros vamos a seguir. ¿Ustedes escucharon eso? Porque nosotros vamos a seguir visitando más bosque. Creo que está el monstruo. Ay, vámonos mejor. Corre. Corren, chicos. Ay, chicos. Chicos. Uy. Ay, chicos. Ay, chicos. Está aquí. Chicos. Ay, Creo que la tiene creo que está temblando. Ay, ¿qué hago aquí? Chicos, ¿qué hago aquí enganchado? Chicos, miren mi amiga allá. Ay, chicos. Vamos a tener que bajarnos. Ay. Ay, chicos. Vamos corriendo. Corre. Creo que el monstruo puede venir. Ay, sí, el monstruo puede venir. Vamos a quedarnos aquí. En nuestra guarida. Sí, vamos a quedarnos a ver si viene. Ay, Dios. Escucho paso. ¡Es él! Ay, chicos. Ay, chicos. Ay, vámonos. Chicos. Chicos, vámonos. Ay, Dios. Ay, Dios, chicos. ¡Ay, chicos! ¡Ayuda! ¡Ay, chicos! ¡Ay! Cansado. Ay, estoy cansado, chicos. Chicos, ay Dios. Ay Dios, chicos. Ay, Dios mío, voy a tener que ir a buscar a mi amiga. Mi amiga desapareció. Tengo a tu amiga. Voy a desaparecer a mi guarida. Bueno, chicos, voy a tener que ir al abuelo del monstruo, porque voy a decirle al monstruo que quién cogió a mi amiga. Vamos a tener que ir al bosque. Chicos, ya llegué al bosque. Vamos a esperar que aparezca. ¡Abuelo del monstruo! ¿Qué pasa, niño? ¿Usted sabe dónde está mi amiga? No sé. Pero su hijo se la llevó. Mi hijo no se lleva a las niñas ni a nadie. ¿Y por qué no se la lleva? Porque si estaba carrileando a mi amiga y le tapó la boca y se la llevó. Creo que es coincidencia tuya. No es coincidencia mía. Mi hijo nunca haría esas cosas. Claro, tu hijo sí haría eso. Él siempre se ha portado bien. Nunca haría algo así. ¿Cómo que no? No, nunca lo haría. Él se llevó a mi amiga. ¿Será que lo inventas? Yo creo que mejor me voy. ¿Qué hace diciéndole cosas a mi abuelo? Tú le estabas diciendo que... Yo le estaba diciendo que tú te llevaste a mi amiga. Tú eres mentiroso y no eres electo del cielo. Un angelito. Dios me protege mucho. ¿Y dónde está mi amiga? Tu amiga se la llevó. Mi otro amigo para el monte de Jesucristo. Devuélvela, por favor. ¿Cómo? Devuélvemela, por favor. Vamos a donde está ella, dale. Sí. Sí, vámonos. Chicos, el monstruo ya se fue. Voy a ir a la guarida de él para que me devuelva a mi amiga. Chicos, vamos a ir entrando a la guarida para ver si los hallamos. Voy entrando. Ay, chicos. Aquí está muy tenebroso. Mírala aquí, tu amigo, donde te la volví a regresar. Ay, gracias. Me la devolviste. ¡Amiga! ¡Ay, ¿Regresaste? amigo! Sí, regresé. ¡Vámonos ya! Vámonos de aquí mejor. Vámonos. Vámonos. Amiga, corre. Vámonos. Vámonos. Vámonos, chicos. Vámonos. Chicos. Vamos, rápido, antes de... Por fin me devolvieron a mi amiga. Para más aventuras épicas, suscríbanse al canal. ¡Adiós!